This is Psycho Phantom 26, and today we're going to be streaming Yakuza 6, Song of Life. So, I'm very sorry that the laptop was lagging. So, it seems like the drivers of my Windows 7 was way too old. So, it seems like I had to get a new one. Or it needs to be replaced. あなた、すごく強そうですね。それに 正義の心を持っている。いや、目を見れば分かります。あなたなら、この街を救えるかもしれない。誰だ？これはすいません。私、トラフルと申しますこの街も随分物騒になりましてね。実は街の至るところで凶悪犯罪が起きてるんです。警察も手に負えないほどにね。こんな状況でのんびり警察に頼っていたら手遅れになってしまう。すでに被害を受けた人も多いんです。 だから私、この街のトラブルを SNSを解説したんです。この街で何か事件が起こったら、投稿してみんなで助け合おうって。だから、この街を救うためにも、あなたに力になってもらえないかなと。そうか。いいだろう。桐生だ。桐生さんですね。ありがとうございます。では。 Sorry, let me just start over again. I was just checking on my phone to see what's happening there. Just give me for a second. Okay, again, this is Psycho Phantom 26, and today we're gonna be doing Yakuza, we're gonna do Yakuza 6, Song of Life. So, I'm sorry, so let me start over again. So, like, right now, my laptop was lagging. So, I wasn't able to stream by Kira Chronicles 3, so, I think because I need to update my new drivers. Anyway. Sorry, it was a one interruption where I had to. It goes to the cutscene, and I was looking on my cell phone to see if there's a if the game is still streaming or not. So anyway, everything is going well right now. So I think the objective is hit the streets. So it says this town has to know something. Yeah, you know. For those of you who may not notice that I changed my PSN name as Cyclone -226. So, and I had to start over again until to the part where I stopped in my last streaming. So anyway, before we begin, I'm gonna take a look at the message. Okay, I think this is a trouble mission. Like, for those of you who have played this game, it's like something you had to go and, you know, help people around. So it's like the troubler is like, maybe it's like I would say for the parody of Tumblr. For those of you who are not familiar to Tumblr, it's like a social network thing. So anyway, I think I'm gonna try this another side mission.
And yes, they're saying about the... They're just like, they're messing with someone with for cash in the theater alley. So I think I'm gonna start the mission. Alright, let's see what happens. Data-sanか? Ah, 俺だ。今は病院に秋山が来てる。用事が済んだら病院へ来い。俺はちょっと出かけるわな。分かった。すぐ向かう。それじゃな。Okay, let's go to Doctor Hospital. Okay, so let me take a look at my savings really quick. Okay, excuse me about it. So now back to it. And I was trying to look for, the theater alley, so let's see. The theater alley is right over here. So that's what the guy was talking about on the Jumbler. But the main mission is like I had to get back to Date by taking the taxi. So I'm gonna go there first where the bowling alley is at. But the bowling alley turns into a gym, so it's called Witsap. So I'm gonna try that later though. So let's go ahead and check this out. I have no time for ghost punks, sir. けどライザップって効果あるんだな。正直疑ってたわ。ん？この体が効果を物語っているだろう。見ろよこのスリムボディ。お前太りまくってたもんな。すげえなライザップ。俺も入会しようかな。あ、しろよしろよ。絶対後悔しないと思うぜ。ライザップ確か流行りのスポーツジムだったな。よし入って話だけでも聞いてみるか。 OK。Like somebody wants to enter for a gym. どうされました？もしかして入会希望の方ですか？ん？ああいや、少し話を聞きたいと思ってな。わかりました。本来は電話なので予約していただくんですが、大丈夫です。どうぞこちらへ。ああ。こちらが受付になります。ああ、悪いな。いらっしゃいませ。その初めてなんだが。ご新規の方ですね。それではまず当店のご説明をさせていただきます。当店は会員制の完全個室スポーツジムとなり、ご利用には入会していただく必要がございます。入会か。何か条件があるのか。はい、まずは無料カウンセリングを受けていただきます。カウンセリング結果をもとにお客様に合ったトレーニングをこちらでご提示いたします。そちらをお客様にご覧いただき納得いただけるようでしたらご入会いただければと。なるほど。カウンセリング結果を見て入会するかどうかを決めればいいのか。それじゃあひとまずそのカウンセリングを頼めるか。ではカウンセラーをお呼びいたしますので、あちらにお座りになってお待ちください。ああ、わかった。
お待たせいたしました。私がカウンセラー兼トレーナーのマクタと申します。どうも。なんだ、あんたトレーナーだったのか。桐生一馬だ。よろしく頼む。桐生さんですか。良いお名前、そしてなかなかの筋肉ですね。いい感じに切れてますよ。これは私も負けていられませんね。うん。おう。それではライザップについてご説明させていただきますね。ああ、頼む。まずライザップですが、完全個室のトレーニングジムとなっております。一人一人にトレーナーがつく個別指導なので、質の高いトレーニングが行えますよ。あ、担当トレーナーはチェンジ可能ですので、合わないと思ったらチェンジ OK です。うん。もしかしたら使うかもしれんな。そして大きな特徴としては、トレーニング後に食事アドバイスがある点ですね。トレーニングはわかるが、食事にも関わってくるのか。ええ、トレーニングの一環として栄養学に基づいたアドバイスをさせていただきます。ほら、筋肉が欲しい時にタンパク質のない食事では筋肉がつきにくいでしょう。なるほど、言われてみればその通りだな。トレーニング効果を最大限に生かすには食事アドバイスは外せないのですよ。トレーニングと食事アドバイスを合わせてライザップチャレンジ1セットとして扱います。会員になっていただくと全12セットのライザップチャレンジを行う形となります。以上がライザップについての説明となります。なるほどな、大体理解した。さて、それではカウンセリングと参りましょうか。込み入ったことはお聞きいたしませんので、お気軽にお答えくださいね。ああ、わかった。いやー、お疲れ様でした。これにてカウンセリングも計測も終了です。桐生さん専用のメニューも組めましたので、こちらをご確認ください。ほう、なかなか良さそうじゃないか。さすがだな。いえいえ、お役に立つのが我々の務めですから。さて桐生さん、ご入会についてはいかがなさいますか。ライザップへの入会か。どうするか。Why not? I have to say, Kiryu, you need to build your muscles now, alright? Because it looks like you have to get back in shape. 入会を頼む。ここなら質の高いトレーニングができそうだ。おお、ありがとうございます。それでは早速お手続きいたしますね。うん。ご入会ありがとうございます。改めまして、担当トレーナーとなるマクタです。ああ、これからよろしく頼む。遠慮せずに指導してくれ。お任せください。こう見えても私最優秀トレーナーですので、桐生さんの体もキレッキレの体にしてみせますよ。よろしく頼む。ではトレーニングについてご説明させていただきますね。まずトレーニングを行いたいときはライザップにいる私に話しかけてください。その後、行いたいトレーニングを選んで実際に体を鍛えていただきます。あ、ちなみに一度につき2種類のトレーニングを行っていただきます。わかった。トレーニングを始めるときはあんたに話しかけるんだな。はい。そしてトレーニング後は食事アドバイスがあるんですが、まあ一度に説明しても覚えるのが大変でしょうし、そちらは後ほどご説明させていただきますね。さ、それではトレーニングを始めましょう。 Alright, it said talk to Makuta when you want to begin a training session. So I just already know about that. So, of course, the EXP can be gained from that. And so either I just go for a full round. Okay, that's cool.キリュウさん、早速トレーニングされていきますか。
I'm gonna give it a try. では、トレーニングルームへ。それでは、キリュウさん、どのトレーニングを行いますか？Let's just try deadlifts. No. I think we're gonna try bench press. Let's try that. こいつを頼む。かしこまりました。それでは準備いたしますね。Okay, so it's L1 and press R1 rapidly. So I think he's gonna be lifting the weights by pressing those buttons, so... Alright, let's just begin with this part. 頑張っていきましょう。Good! Nice! うわ、その調子です。いいですね。さあ、続けていきますよ。Woo, cool. I just got it. では、キリュウさん、次はどのトレーニングを行いますか？I gotta try squats. これを頼む。かしこまりました。それでは準備いたしますね。Okay, another thing. Give me some diet reevaluation, and I hope that works well. Okay, let's see. さあ、始めますよ。Perfect. Brilliant. 素晴らしい。ナイス！ティー！パーフェクト！グッド！素晴らしい！ブリリアン！お疲れ様でした！あ、クール！I just got an S again. これにて本日のトレーニングは終了です。それでは評価の方ですが、完璧じゃないですか。実に無駄のないトレーニングでした。さて、次は食事アドバイスですね。キリュウさんは今の自分に最適だと思われる食事を行ってください。そして食事の際に食べたメニューの写真を私までお送りください。そちらをもとにその食事が正しいか間違っているか評価をさせていただきますので。自分で考えるのか。もっとあれを食えこれを食えと強制されるもんだと思ってたが。ははは、それも指導方法としてはありでしょう。ですがある程度ご自身で考えるようにならないとライズアップ後にリバウンドする可能性もあります。自分で正しい食事を選べる力を育てていくことも私の大切な任務だと思っているんです。お前意外とちゃんとしてるんだな。ははは、言ったでしょう。こう見えても最優秀トレーナーですと。とはいえ最初は何を食べていいか皆目見当もつかないと思います。ですので私からヒントを出しますので、それを参考に正しいメニューを考えてください。ふん、わかった。やってみよう。食事に関しては登録時に教えていただいたメールにもご連絡させていただきますので。Okay, so every time he was talking about like after you doing the mini game of the recap training, so like you had to eat in the restaurant.That Kiryu gets a revaluation of his diet. So by that, he has to send a picture to see if it looks good to him or not. So anyway, so I've done this like many times, but since we're just like, we're streaming this for you people who's watching it,
Alright. So anyway. Yes, I know. さて、それではお食事の時間です。今回おすすめのメニューですが。Okay, about bite seal grilled fish. So it's like a calcium protein. If it were real, you will have you hooked. わかった。それではキリュウさん、頑張ってくださいね。That's gonna be a little bit hard for me. I don't know, if I eat the wrong food, then I will say I'm very sorry. Let's see. I'll do that. This might be the children's park there.紙がないわい。どうした？それが紙がのうて困っとるんです。これがありゃのう、これがありゃのう。Okay, I'm gonna have to look for that too. So I have to be really quick on that part. いらっしゃいませ。I would say 5.Okay, I'm gonna add that to the cart, and here it goes. ありがとうございました。これがありゃの。これでいいか。そう、これです。ありがとうの。I had to send a sticker. And that's about it. Oh, so it's an emergency.I get it. It's just only a message. Hold on. Alright. Let's see. I'm gonna look for something with grilled fish stuff. But I'm not really sure which one does have.So, let's take a look at this part. Someone's hanging dear life at the rooftop. Oh man, really? It's gonna be... It almost sounds like an emergency. So, time to hit our imagery, Kiryu. So it looks like I have to go see what's happening there.
Hey, don't worry, I'm gonna get you. Go there. Go all the way to back here at the batting cage. And you have to go upstairs. Oh, really? Okay, never mind. Looks like I have to negotiate or something. Let's see. So this is a guy there. All right. Abunai. Hayaku tasuke naito. Ochiru so. Come on, Kiryu. Come on, time to do like a fireman. Come on, Kiryu, you have to save that woman. I'm sorry, but I don't have any time for that. Whoa! Ouch. You kidding me? Trying to be fast. Okay. I just got to waste my time. That's my deal. Alright, looks like those guys waste my time. Come on. You almost got it. Faster. Careful. おかげで助かりました。That was close. Looks like one of those guys just waste my time, but anyway, I was able to finish it. Okay, let's just look for something that has grilled fish. So, for the sub-story, Naruto Boken. Okay. Here it goes. Call for emergency. And here it is. Sorry. And I have to move. So that means there's some hooligans who are just messing around in the hotel district. So it's just... Alright, here it goes. Nani wo yatten da? しばらく寝てろ。こんなことはもうやめておけ。ああ、よかった。Okay. Well, you better be careful to stay away from trouble. Looks like he saved the day again. He looks like he's been receiving a lot of messages. All right.There. Okay, there's an arm of aggressive defensive person Gator Square. Alright. So time for an emergency.
right over there. Yeah, I've just right gone. So be careful out there. Okay, so let me just try to see if there are any, let's see how Osaka King does have. Hold on, how do you open it? Oh, there we go. いらっしゃいませ。 Looks like they don't have. ありがとうございました。 Okay, let's do it. Okay, we took out those punks there. So now let's see which restaurant does have grilled fish for the side story. Another travel mission again? No problem. I know where it's at. So I'm gonna see what's up there. And... Wait. Wait, let me talk to this guy first. Nah, Anta. 酒持ってきてくれへんか。なあ、あんた、酒持ってきてくれへんか。なあ、あんた。Hold on. I know it's a little kitty, okay? I'm gonna feed this cat, alright? いらっしゃいませ。Let's see. No, that's not what I'm looking for. ありがとうございました。I've been looking for something they sell, drinks. So they want to get rid of the drunk guy. I know what he's getting at. Sorry for bumping. So maybe we should go check and see what's up there.ありがとうございました。いらっしゃいませ。Yeah, I want to just give him that. ありがとうございました。
because that guy was asking for a boost. So I think that's the only convenience store you can get hot cold there. All right. ねえ、あんた酒持ってきてくれへんか。あ、ええんか。そうそう、これや。おおきに。Oh, the cat is gone. The kitty is gone. Okay, never mind. Can't spot any cats there. If I find one, we'll see what's out there. Alright, let's see. I'm gonna find out if there's any. Oh man, another traveler. Okay, Nakamichi City. That's gonna be a piece of cake. Hold on. It's right over there. Neko ka. Okay, did you say a cat in Japanese? Because it said Neko, so... Don't see it. Oh, okay. It's okay. そうだな。よし、いい子だ。十分懐いたな。よし、猫カフェの店長に連絡するか。桐生さん、ありがとうございます。うちでしっかり面倒を見させていただきます。また懐いた猫がいましたら連絡ください。よろしくお願いしますね。Alright, that cat just came out, so I just really called the cafe manager to get the cat there. Hold on. Okay, it seems like I just skipped the mission. Anyway. Yeah, because I just bit the cat. Let me see there. I think he's gonna call me again. Let's see what's happening there. Alright, let's see. Busoba, Coppin Alps. Try. Yura no Taki. I'm gonna try this one. Because that one may serve, like, grilled fish. So I'm gonna have to take a look at there. しばらく寝てろ。Okay, this one they purchased the screen because those guys are already being taken care of. いらっしゃいませ。No, let's see what they have. There might be smoked fish below. I think that could be the one, I guess. Let's try this part.うまいな。さ、行くか。ありがとうございました。OK, so
I think I have to go back to the gym and see what's the revaluation. Okay, so that's in the Millennium Tower. I'm just gonna get him right now. Nani o yatten da? ありがとうございました。All right, you're safe now. Before that, I had to go back. いらっしゃいましたね、キリュウさん。それでは今回の食事評価ですが、そして今回のライズアップチャレンジの評価ですが、that was more macho to me. Looked like an action star when he goes into a pose. So that means I just complete the sub story. 素晴らしいです、キリュウさん。食事もトレーニングも完璧ですね。これで今回のライズアップチャレンジは終了ですね。お疲れ様でした。Okay. So I think that one's already done now. Are you, are you? Is this Kiryu-san? Hmm? Oh, it's really Kiryu-san. It's been a long time.お前は誰だ？グビビビ。ちょっとちょっと忘れないでくださいよ。育ちですよ。育ち。育ち道場を経営していた。ほら。育ち。育ち。あ。お？全然思い出せない。ひどいですよ。かなり昔に一度闘技場でご挨拶させていただいたんですけど、まあでも挨拶程度だったし、忘れてしまっても仕方がないか。なんだかすまないな。いえ、なら改めて自己紹介させていただくのみです。僕は育ち安男、かつて育ち道場という道場を経営していたものです。桐生さんのお友達の冴島さんにすごくよくしていただきまして。ほう、
冴島の知り合いなのか。桐生だ、よろしくな。しかしさすが道場主だな、すごい肉体じゃないか。そうでしょう。でもね、実はもう道場は畳んだんです。門下生や冴島さんとの思い出が詰まった僕の大切な場所だったんですけどね。そうなのか。もしかして何か重い理由があるのか。いや全然、土地の価値が急上昇しましてね、売り時だと思って売っちゃいました。売りたくなかったんですけど、額が額でしたから背に腹は変えられんですからね。でそのお金で自分磨きでもするかなと思ってここに通い始めたらこんな肉体になれたんです。結果にコミットするってのは本当なんですね。なんだ、お前もここに通ってるのか。てっきり自分の道場で鍛えたのかと思ったぜ。全然、僕道場主でしたけど喧嘩なんて一度も勝てたことなかったですから。いやしかし道場を畳んで正解ですよ。こんないいジムができたら勝てるわけないですもん。あんな貧弱だった僕がこんな屈強な男になれるんですからね。そうだな、じゃあ俺はこれで。ちょ、キリュウさん。いや、キリュウ、待てこら。あ、なんだ怖い。でもこれを乗り越えないと。よし、ややキリュウさんじゃない、キリュウ、僕と、いや俺と勝負してくださいな。勝負？お前と？そうですよ、僕はねずっとキリュウさんや冴島さんみたいな強い人に憧れてたんです。いつかあの人たちみたいになりたい、そして勝ちたい、そう思っていました。でもそんなの無理だと思って諦めてた。この肉体を手に入れるまではね。ほう、今の僕はあの頃にはない驚異的なパワーがある。これがどんなものか試してみたいんですよ。憧れの桐生一馬にどれだけ近づけたのかをね。ああちょっと帰らないで。めんどくせえな。悪いがそんなのに付き合う暇はないんでな。くー、いいもん。なら、こっちから行きますよ。That was really quick. ダメだ、全然歯が立たない。確かにガタイはいいが、動きに無駄がありすぎる。せっかくの力を生かせてねえと思うぞ。ですよね。僕も道場主をやっていたので格闘理論には長けているつもりなんです。でも頭で分かっていてもそれを体でうまく実践できなくて、はあ、どうすればいいんでしょうかね。まあ練習を積むか経験を積むしかないんじゃねえか。やっぱりそうですよね。わかりました、キリュウさん。僕この体を生かせるようにもっと練習してきます。強くなったらまた挑戦させていただきますので、その際はお手合わせお願いしますね。ああ、え、まだやるのか。もちろん、キリュウさんに勝ちたいし自分の格闘理論が正しいことを証明したいですしね。もしキリュウさんに勝って格闘理論も証明できれば、それを宣伝して超人気の道場を作ってボロ儲けできますしね。カムロ町に金の雨が降るぜ。ということでまたよろしくお願いしますね。それではさようなら。やれやれ、また面倒なことに巻き込まれちまったぜ。Okay, that was the character from Yakuza 5, Sadachi, which he runs the dojo, like, you know, if you know the fourth one in the Yakuza series, it's like he's trying to have students, and Saejima had to mentor one of the fighters
to become black belts and experts. So anyway, that guy is like learning not to be a poser. So anyway, that's another thing about that character is he has Kiryu that he could fight again. So to keep it short, it looks like Sadachi wants to train Mars so he could fight him again. I'm sure this guy had no chance against Kiryu, to be honest. Okay, so that's in the South Theater. I'm gonna do that. Where is the sick person? Right over there. お願いです。これを持ってきてもらえますか？お願いです。これを持ってきてもらえますか？そう、これです。ありがとうございました。All right, that one's done. Okay.I see there's some takoyaki over there. いらっしゃいませ。気に入ったぜ。ありがとうございました。Let's see if I could find some cats here. So I'm gonna run around and let's see what's up there. Okay, so I'm gonna go find other cats and see what's up there. So I'm gonna try on this part and the one down there. Let's see if the cat appears. So the first cat I did found is right over here in Kamurocho Nakamichi Alley.So I'm gonna try over here and Gator Alley to see if there's any cats there. And he was saying that was a waste of time. Thank you.
in our trouble. I gotta do it again. Alright, so time to save this woman there. What are you doing? Alright, screw now. There's no need to be scared. Alright. It appears there's no cats around the area, so I'm gonna try the one in Theater Alley and see if there are cats there. Because there might be some individual cat that's appeared in the game, so if you ran to them, you gotta feed them some food. Something that I'm gonna try it out and see what's out there. Okay, it's not around this area, so I'm gonna try. I'm gonna try in this area and see if there are any cats around this place. Right over here, I guess. Yeah, I'm gonna try this part. ついたな。よし、猫カフェの店長に連絡するか。キリュウさん、ありがとうございます。うちでしっかり面倒を見させていただきます。また懐いた猫がいましたら連絡ください。
よろしくお願いしますね。And that's why this cat loves the food, okay? いらっしゃいませ。ありがとうございました。See if there are any cats here. Not in his alley too. Oh, here it is. Koi. Umasou da na. Yoshi, ii ko da.Okay, that cat did exist there. 十分懐いたな。よし。猫カフェの店長に連絡するか。キリュウさん、ありがとうございます。うちでしっかり面倒を見させていただきます。また懐いた猫がいましたら連絡ください。よろしくお願いしますね。Let's see those catches get what they get. Alright, let's go find out here. There should be cats around here too. I'm gonna find out. Alright, let's see. Nanda? Oh, here it is. I'm gonna give you some gold tuna food. Hola. Umaso da na.よし、いい子だ。十分懐いたな。よし、猫カフェの店長に連絡するか。キリュウさん、ありがとうございます。うちでしっかり面倒を見させていただきます。また懐いた猫がいましたら連絡ください。よろしくお願いしますね。Okay, I'm gonna see it during the cats over there again. Alright, so I'm gonna go on my right and see. Oh!時間食っちまった。Okay, no cat didn't appear here. Okay, I'm gonna go to another side.Okay, so I don't think they didn't appear here, so... So I'm gonna try the one in Millennium Tower right over there. You see if there's any cat appeared there.
I'll try this pipe. Another mission. Let's see this. What are you doing?しばらく寝てろ。気をつけろよ。ありがとうございました。あ、シタチケン。あ、キリュウさん。僕また強くなったと思うんですよ。今からお手合わせお願いできません？ああ、構わないぜ。やったー！ありがとうございます。じゃあ遠慮なく。死ねえ、キリュウ！あっ！ちょっと！Okay, I just beat Sadachi again. So, alright. Anyway, I'm gonna go see if there are any cats there. Alright, we need to rescue some cats. Yeah, we need to go look for some cats there. Alright. Let's see, where's the meowing thing? Don't see any cats here.Are you kidding? Nani wo yatten da?ったく、時間食っちまった。気をつけろよ。助かりました。And let's see. So I'm gonna try something where that cat is hiding. I'm gonna find it. That is an item. So I'm gonna see what's up there.
there's a cat. うまそうだな。よし、いい子だ。十分懐いたな。よし。All right. 猫カフェの店長に連絡するか。キリュウさん、ありがとうございます。うちでしっかり面倒を見させていただきます。また懐いた猫がいましたら連絡ください。よろしくお願いしますね。Okay, I got a few cats left, so I'm gonna go to where Milk is at. So I'm missing Milk is right over here. So I'm gonna find out. Get to this restaurant of ramen. So I'm gonna take a look at here.That cat's here.I'm gonna complete the whole mission here, so time to rescue more cats. A lot of trouble? Ah, that's not that good. Alright, I'm gonna take care of them first. That's a lot of uncalled missions, like in this game, so.And here's their strict punks here. Nani o yatten da? しばらく寝てろ。こんなことはもうやめておけ。ほんまにありがとうございました。Just sending him a message, so everything is going good. Nick, しつけがなってね。時間食っちまった。Alright, I'm just gonna go get some ramen and see what's up there.
Alright, so you know, here it goes. いらっしゃいませ。Alright, I'm just gonna get Gyoza. Gonna get that. Jagan. I see another rice ball. And there he goes. Give me a full meal. うまいな。さ、行くか。ありがとうございました。So I'm gonna try to see in around in Showa Street, right down there. So there might be cats around here.何をやってんだ？しばらく寝てろ。気をつけろよ。おかげさまで助かりました。時間食っちまった。Okay, that means I didn't see any cat there, so... let's see. I think I'm gonna continue the main story. So let's take a cat there. 初乗り料金730円になります。どちらへ行かれますか？ Alright, so...Looks like we have to go to Toto Hospital, Toto Beoyen. So, Toto Beoyen. So that's how they say it in Japanese. So anyway, I've had to go. So that means going to see Date and Akiyama to see what's the result there, like on Haruka's case, including the baby. So just like in the live streaming.So let's just head there right now. かしこまりました。それでは出発いたします。So which means it's gonna go into the cutscenes and then see what's happening there.
キリュウさん。秋山。ん？なんだ。ずいぶんさっぱりしたな。いや、まあ、汚い格好じゃ病院に入れてもらえなかったもんで。伊達さんから大筋は聞きました。遥香ちゃんはまだ ICU です。今んとこ動きはありません。そうか。それよりキリュウさん、遥香ちゃんの子供のことでちょっと。ん？区の児童相談所ってのが来てます。キリュウさんに一言挨拶したいって。沢村遥香さんの関係者の方ですね。児童福祉士の野尻と言います。こちらの病院から子供を引き取るようにと連絡を受けまして。何？沢村さんにご親族はいないということですので、お子さんはこちらでお預かりします。今回のようなケースでは通常の手続きですので。それじゃごめんください。遥香の子供を児童養護施設に送るってことか？ええ、まだ1歳くらいなので正確にはおそらく乳児院ですが、少なくとも沢村さんが回復されない限りは施設へ送られます。待ってくれ。俺は沢村遥香の親代わりで、キリュってもんだ。だから赤ん坊の面倒は俺が見る。あんたらには手間は取らせねえ。キリュさん。親代わりとおっしゃいますが、親族ではないんですよね。でしたら桐生さんのような自称関係者にお子さんを引き取ることはできません。だってほら、例えばもしあなた方が赤ん坊の臓器を売るような輩だったらどうなります？何？はあ？いや、確かに今のは大げさに言いましたよ。でももしそういう人たちに赤ん坊を預けちゃったら、これ児童相談所の責任が問われちゃう。今時は実の親が子供を虐待死させたってうちのせいだって言われちゃうんです。こっちは人手が足りないっていくら言ってもそういう事情はお構いなしにね。まあそういうことなんで、あなた方にお子さん預けたら私の責任問題になっちゃうんです。どうかご理解ください。おい、野尻さんだったな。児童相談所ってのはあんたみてえなやつばっかりなのか？そんなわけねえよな。はい。あんたの言葉は子供のことよりてめえの立場だけが心配だっていう風に聞こえてしょうがねえ。の俺も遥かも施設で育った人間だ。親と呼べる大人のいない子供の苦しみは、それを味わった人間にしかわからねえだろ。だから俺はまだろくに口も聞けねえような赤ん坊を施設にやりたくねえ。遥かも目を覚ませば同じことを言うはずだ。何と言われても仕方がないんですよ。それにもともとこの件はあなた方の了解を取る必要もない案件だ。今回は警察が不用意にあなた方を呼んだせいでこんな面倒になってるだけでしてね。失礼。あとは病院の担当者と話しますから。キリュウさん、どちらへ？俺は遥かの子をあんな奴の好きにはさせねえ。え？いや、キリュウさん、ちょっと待ってください。そこまでにしましょう、キリュウさん。あの野尻って男は自分が施設に送った子供がどうなろうが構わねえと思ってる。今この子を守ってやれるのは俺だけだ。けどあいつの言い分にも一理あります。俺たちはキリュウさんという人間を知ってますけど、言葉を選ばずに言えば前科持ちの元極道だ。すいません。でも遥香ちゃんが目を覚ますまでは仕方ありません。赤ん坊は叱るべきところで預かってもらうしかないでしょう。もし遥香に万が一のことがあれば、
この子。何言ってんですか、桐生さん。そんなことにはなりませんって。だがそうなった時には、ハルトは間違いなく施設に送られる。そして赤の他人の俺には、この子がどこの施設に送られたのかも、決して明かされない。二度と顔を見ることさえできなくなる。子供が施設に入れられるってのはそういうことだ。その後俺がどうあがこうが、もうこの子には何もしてやれなくなる。はるかも絶対にそんなことを望まねえはずだ。だから今しかねえんだよ。何をしてるんだあんたら。その子をどうする気だ。今話の途中だ。少し待っててくれ。ふざけるんじゃない。あんたは赤ん坊を下に下ろすんだ。早くしないとただじゃ済まんぞ。この子は連れていく。遥かが目を覚ましたら必ず返す。それまで俺に任せてくれ。やっぱりダメですって、桐生さん。下手したら誘拐犯になります。もしそうなったら俺は遥かちゃんに合わせる顔がない。何のために無所に行ってたんですか。止めるな、秋山。行かせてくれ。考え直してください、桐生さん。俺にはあんたのやろうとしていることが正しいとは思えない。なんであんたはそうやって勝手に突っ走るんですか。少しは自分の後先だって考えてください。うるせえ。俺だって分かってんだ、そんなことは。だが俺がどうなるか、周りにどれだけ迷惑かけようか、遥かの息子を守ってやるのは今俺しかいねえ。キリオさん、お前はどうしても邪魔するって言うなら、もう話し合いの余地はねえ。そこをどけ、秋山。くそ、なんで俺がこんな目に。あんた相手に俺が本気で殴れるわけがない。とんだ殴られ損ですよ。すまねえ、秋山。本当にその子を連れていくしかないんですか。厄介なことにしかなりませんよ。考える前に手が動いちまうのは俺の悪い癖だ。そんな、だから桐生一馬の生き方ってのは誰にも真似ができないんです。もう少し待ってろよ。分かってる。
腹減ったんだよな。まさかそんなもの食わせるつもりじゃねえよな。伊達さん、その子に食べさせるつもりならこういうのにしとけ。相変わらず無茶するな、お前さんはよ。あら、まあまあ。さあ、落っことすなよ。そっとな、そっと。わかってるって。児童相談所の野尻だったか。うん。いろいろうるさかったが話をつけといたよ。赤ん坊に何かあっても俺が全ての責任を取るっつってな。そうだったのか。そしたらあいつこう言ってたぜ。なら私は何も知らない、今回の件は何も聞かされてないし病院にも行かなかったで通させてもらうってな。てめえの責任にさえならなきゃ子供のことはどうでもいいらしい。まあいつは最悪の特殊ケースだ。本人もいやいや人手不足の児童相談所に回されたらしい。何度も上に異動願いを出してるってよ。さっさと受理された方が子供たちのためだ。児童相談所で働く真っ当な人たちの名誉のためにもな。また面倒かけちまったみたいだな、伊達さん。いいさ、あのまま遥の子が野尻に渡されてたらと思うとその方がゾッとする。うちの鞘にもあんな頃があったよ。今じゃもうすっかり大人になって手がかからなくなったかな。鞘か。ホストに引っかかって大騒ぎしてたのがもう10年も前か。ああ、あん時が俺の人生最悪の時期だったよ。お前に助けてもらわなかったら今頃俺も鞘もダメになってた。俺な、キリュウ、お前にはまだあの時の借りを返しきれてねえと思ってるんだぜ。なら今日は伊達さんのおごりでいいな。それでも10年前のことはチャラだ。まさかな、そんなんじゃすまねえや。少し言いづらいんだが、やっぱり言わなきゃならねえよな。うん？遥のことだ。遥か。どうしたんだ、あいつに何かあったのか。実はさっき手術が終わってな、幸い一命は取り留めたんだが意識が戻らないんだ。この先いつになったら目を覚ますか医者にもはっきりしねえ。なんだと。一体どうしてこんなことに。なあ、お前今日一日神室町で動き回ってたんだろ。遥が姿消してた間のことで何か分かったことは。何もない。沖縄を出た後、遥が3年もの間どこでどう過ごしていたのか分かったことは何も。そうか、ならやっぱり手がかりはこれだけになりそうだな。うん、これは遥の携帯に入ってた写真のデータだ。事故で壊れてた携帯から復元できたのはこの1枚だけだった。どこで撮った写真だ。この背景からじゃ分からねえな。いや、この画像データから GPS の位置情報が取れた。今時はそこから撮影場所の緯度と経度が分かる。この写真の撮影場所はな、広島だ。広島？ああ、広島の
尾道神外町の付近だ。それじゃあ、はるかは沖縄を出た後、広島に。みたいだな。その後、どういうわけかまた神室町に戻ってきて、今日赤ん坊と二人して事故に遭った。はるかが広島にいたのがどのくらいの時期だったのかはわからん。ハルトの父親が広島に。その男なら今までハルカに何があったのか、なんで今日神室町にいたのか、きっとその答えを持ってるはずだ。さてどうする、キリュウ。そいつから聞きたいことは山ほどある。だがその前に俺はハルカの親代わりだ。大事な娘に赤ん坊を産ませて、挨拶にも来ねえその若造に説教の一つも垂れてやらなきゃ気が済まぬ。明日広島に行く。ハルトも一緒だ。俺はあんまり賛成できねえけどな。ん？広島には陽明連合会がある。陽明連合会か。陽明連合会っていや、近江連合、東条会に次ぐ誰もが認める日本裏社会ナンバー3の組織だ。他の組織と手を結ぶことなく常に独立独歩、それでいて好戦的というわけでもない。一見すると穏健派に見える組織だが、敵が自分の島に足を踏み入れようなら手段を顧みず敵を駆逐する。あの近江連合でさえもただの一度たりとも戦争して勝った試しがない。ああ広島には触れるなという話は昔兄貴分たちからもよくされたな。陽明連合会は天下を敬望せず、あの名将毛利元就と同じやり方で会長のクルス・タケルは広島という地を守り続けた。クルス・タケルか。当然お前も裏社会で生きているなら名前くらい聞いたことあるんだろう。戦後に名を馳せたバクトであり、生ける伝説とまで言われる男だ。ああだが俺が東条会にいた頃から実際に会ったという話は聞いたことがない。陽明連合会は外部組織との交流が全くないため極端に情報が少ない。警察でも昭和50年代以降クルス・タケルの行動を何一つ確認できていないんだ。生きているのか死んでいるのかそれすらわからないということか。生きてるとすりゃ100歳に近いはず。そんなジジイがどうやって広島のイケイケをまとめ上げているのか。組対四課の噂じゃクルス・タケルという人間はすでに存在せず、若頭の小清水というのが実質的なトップとして組織を動かしているという話なんだかな。とにかく広島は警察でもよくわからない謎だらけの危険地帯ってことか。そうだ。だからお前が足を踏み入れりゃ、場合によっちゃ東条会と陽明連合会との一大戦争の引き金を引くことにもなりかねない。今の俺は仇なんだ。どう動いたところで何も起きゃしねえよ。はあ、まあお前ならそう言うに決まってると思っていたがな。だってさ、俺が東京を離れている間はるかのことを頼むぞ。ああ、こっちは任せてくれ。言えば秋山のやつもついててくれるだろうしな。しかしな、あの遥かがあんな可愛い子を産むなんてよ、誰よりも本人がいつまでも眠ってらんねえって思ってるはずだ。遥かは必ず目を覚ます。だからよ桐生、それまでに必ず春人の父親連れてきてやってくれ。はあ、
Okay, so we just went to the cutscene. So actually, Date was like was showing some evidence to Kiryu. So Kiryu has to take Haruto with him for his safety, because child protection services, like you see in the cutscene, and Akiyama is trying to convince Kiryu, but Kiryu disagreed with him because, you know, that was Haruko's child. So which means he had no choice but to take him for like for safety reasons. So which means that Date did convince the child protection service man that Kiryu is gonna take care of him. So in other words, that Date is like told Kiryu to meet Haruto's father, which is we're gonna find out really soon in the other cutscenes. So anyway, I'm gonna see what time is it right now. Alright, we'll be in there like about an hour or something. So anyway, let's go ahead and do the objectives. So we're in the next chapter in like that Kiryu went to Onimichi. Okay, which is one of the towns in like Hiroshima. So Hiroshima is one of the places where they like, you know, you got the Okonomiyaki there and like more like a rural areas. Of course they do have a World War II monument there as well too. So anyway, I think I have to head to right over here. So let's go take the child safely and see what's happening next with the cutscene. Looks like all the city looks really cool there. And you can walk all day with all like all the places. So I'm gonna show you about one of those walls in the next streaming. So I think I'm gonna bring Haruto in that bar. Alright, so I'm gonna take this green thing off. And here it goes. この店はもうすぐ開くか？あ、まだ準備中なんですけど。あら、赤ちゃん。かわいい。一歳くらいかな。男の子ですか？ああ。な、ハルト。あら、パパ以外の人は嫌い？いや、パパってわけじゃねえんだ。あ、もしかしてお孫さんでした？孫？そうか。そういうふうにも見えるか。いや、それより店が開くなら一杯いいか。ええ、まだ少し準備かかりますけど、どうぞ。キヨちゃん、なんならそいつは。お客さんでしょ。南雲くん、お店開けるからもうそろそろ帰って。どうぞ、気にしないで座ってください。あ、そうだ、赤ちゃんにも席を作ってあげなきゃ。ノー、あんた。どっから来た？よそもんじゃろ。
東京からだ。ほう、東京か。ほうかほうか。おいじゃが、東京もんがこんな田舎に何の用じゃ。観光には見えんの。お客さん、よかったらこの中に赤ちゃん寝かせて。ちょうどいいのがあったから。どう、気に入った？かわいいね。すまないな、ママ。いいのいいの、こんなかわいいお客さん初めてだから。普段来るのはろくでもないのばっかり。ろくでなしっちゅんはわしんことか。こん店は常連のお客様に気遣いがないの。南雲くん、タバコ消して。赤ちゃんに悪いでしょ。それにそろそろお仕事なんじゃない？お仕事なら今しとるわ。うちの島に来る怪しいよそ者を監視しとる。おう、東京も。名前は？桐生だ。俺は別に怪しいもんじゃない。バカだれ。怪しいか怪しくないかわしが決めるんじゃ。黙っとれ。いい加減にして。ほら、もう行って。この店では誰がお客さんかは私が決めるの。釣りはいらん。気に食わんの。ヤクザに話しかけられても顔色一つ変えん。疎外な男がガキを出しにわしのキヨちゃんをたぶらかしとる。誰が誰のものだって。何見とるんじゃ、踊れ。酔って仇に喧嘩うのが大したヤクザだ。なんじゃとこれ。表出ろ。あんたがいちゃ美人のママと話せやしない。お客さん、警察呼びましょうか。いいんだ、少し酔いが覚めりゃおとなしくなんだろう。少しの間ハルトを頼む。おーし、上等じゃ。気に入った。たっぷり可愛がったろ。ぶち殺したろ。この辺りでええじゃろ。ここなら誰にも邪魔されん。今から泣いて詫び入れても遅いで。わしをキレさせた踊れが悪いんじゃ。死ねえ。なんじゃと、このわしが。
気がすんだが。踊りゃ何もんじゃ。いいから酔いを覚ますんだな。そんなに酔ってりゃ素人にだってやられる。待てや、こら！わしは広瀬一家の頭じゃ。今度会ったらただじゃすまんど。さっさと東京にいねえ。ああ。 Okay, so I already kick his ass, so this guy is like the character he appears. So creating a more an emotion in the bar. So which means I had to go back to and get Haruto. Alright, and see what time is it. Okay, so I have like about a few minutes before ending the streaming, so I'm gonna go to the cutscene and then we're gonna be done. So anyway, let's just go right back to the bar. Looks like it was being a long night, so anyway, let's just walk inside there. お客さん、大丈夫だったの？ああ、ハルトを寝かしつけてくれたのか。ええ、今寝ついたんです。本当に可愛いわ。さあ、それじゃあ何か飲まれます？この人がハルト君のお母さん？ずいぶん若いんだ。今で19だ。3年前に沖縄を出て、その後この辺りにいたらしい。この辺りに？写真よく見てくれ。ここらで見た顔じゃないか。さあ、桐生さんはその人を探しにこの町へ？いや、居場所は分かってるんだ。それより彼女がここで誰とどう過ごしていたかを知りたい。本人には聞けないの？ああ、ちょっと訳ありてな。もっと言うと、俺が探しているのはハルトの父親だ。この辺りにいるんじゃねえかと踏んでるんだが、どういうやつなのか見当もつかない。ごめんなさい、力になってあげたいけど、やっぱりこの人は見たことないと思う。前はこいつ芸能界にいたんだ。沢村遥って名前聞いたことないか？あまりテレビ見ないから。そうか。ごちそうさん。感情今夜はいいです。可愛い赤ちゃん抱かしてもらえたし、うちの常連が迷惑かけちゃったし。さっきのヤクザか。それより桐生さん、ホテルはどこに？いや、まだ決めてない。これから探す。でもこの時間だともう近くで泊まれるところないですよ。そうなのか。だいぶ遠くならあるけど、ハルト君のパパ見つけるまでこの辺りにいるつもりなんですよね。ちょっと不便じゃないかな。わかった、ちょっと待ってて。近くで泊まれるところを紹介してあげる。ん？あまりいいとこじゃないけど、気に入らなかったら遠くにホテル探したらいいし。ああ。もしもし、清美です。こんばんは。ごめん飯野くん、水軍アパートなんだけど、少しの間
牛のお客さん止めてもらっていいかな。さっき電話したの飯野くんって町内会の人でね、空きアパートの管理人。もうずっと部屋が空いてるからしばらく泊まっていってもいいって。すまないな、助かる。期待はしないでね。ずっと空きになってて手入れもされていないし、ただ布団は置いといてくれるって言ってた。そうか、よかったらまた飲みに来て。ハルト君にも会いたいし。親切なんだな、ありがとう。アパートはここから海沿いを少し西に歩いていったところね。わかった。今度ここに来るときはちゃんと感情を払わせてもらう。お待ちしてます。Okay, for those of you who may not notice, this person in the purple dress is the Japanese actress named Yokomaki. So she also appears in the Japanese TV show Voice, but based on the Korean drama, turns into the Japanese series. So it's based on it. But she also appears in many movies in...You know, you may want to check out her name. It's Yokomaki. So, that's why she also plays in this game as the Mama-san, which is helping Kiryu to get a place to stay until they find Haruto's dad. All right, so now I had to head to the Navy apartments.And let's see what's up there. シートあんた、キリュウさんか。ん？キヨちゃんに頼まれた。スナックキヨミのママ。うちのアパートに泊まりたいんじゃろ？あ、ああ。キリュウだ。この子はハルト。いいのじゃ。あんた、何言うてキヨちゃんに取り入ったんなら。あ？取り入った？はよついてこいや。アパートはこっちじゃ。Looks like that landlord doesn't look really pleasant. ほら、あんまり歓迎されてないらしいな。キヨちゃんの頼みじゃなかったら断っとるわ。じゃけど、青春のマドンナに言われたら仕方ないけ。惚れた弱みじゃ。あんたもか。さっき。似たようなこと言ってるヤクザがいた。ナグモじゃろ。ああ、そんな名前だったな。三人とも同じ高校の出じゃ。わしとナグモとでキヨちゃんを取り寄った。そのキヨちゃんはわしらに愛想尽かして東京に出てってしもうたがの。あのママは東京にいたのか。ママが出戻ってきてから青春よ再びじゃ。じゃ、ナグモンバカたりゃ極道なんぞなりよって、ガキンコラわしにどつき回されとったんで、大して強なかったくせに生きがるよって。のう、あんた、キヨちゃんに優しゅうされたちゅうて英気になんなや。調子乗っとったらすぐアパート追い出すけの、よう覚えとけ。ほれ、あんたらの部屋はここじゃ。文句あるんじゃったらいつでも出てって構わんで。いや、世話になるよ、いいのさ。中に布団だけ置いてあるけ、あとは好きにせえ。どうせ近いうち取り壊すんじゃ。水軍アパートも時期見納めじゃの。水軍？この辺りは昔から造船の町での。漁師や船乗りも多かったけ。そがな連中の懐目当てにたくさん怪しいのがこのアパートに集まっとった。そいつらが水軍中て名乗っとったんじゃ。連中も海の男相手の商売じゃけ、はったりかましたかったんじゃろうよ。そのうち陽明連合会ってヤクザに吸収されたがの。南雲のバカタレも陽明連合会の枝じゃ。広瀬一家の若頭中取るが5、6人のちんけな組じゃ。
なるほどな。キヨちゃんとこのスナック街も元は陽明連合会の仕切っとった遊郭の跡じゃ。じゃけど一回長い造船不況があって人が減ってからなかなか戻ってこんわ。あんた東京からか。ああ。何しに来たか知らんがの、ここはよそ者が長いする町じゃないど。わかった。用が済んだらすぐに出ていく。それまで厄介かける。ありがとう。礼じゃったらキヨちゃんに言うとけ。よし、しばらくはここが俺らの家だぞ。そしてろ、すぐ済むから。おっと、そう何度も同じ手は食わねえ。腹が減ってるのか。確かミルクはもう。Okay, it looks like Haruto is crying, so he needs some milk. So, to calm himself down.Find somewhere, like, if there are any stores available there. Alright. Let's see. Yoshi, Yoshi. Oh. Let me see. So, to calm them down. Okay, so those are the controllers. Okay, that's how you have to calm the baby. Got that.高い高い。高い高いをしてほしいらしい。それ。Okay, so to calm Haruto, right? さあ、風揺らした。Okay. その調子だ。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。ん？なんじゃおっさん。この子が腹を空かせて困ってるんだ。粉ミルクが今すぐ欲しい。こんないかついおっさんが育児しとるんか。こりゃ傑作じゃ。さて女に逃げられたんじゃろ。おっさんも大変じゃの。知らなければいい。じゃあな。まあ頑張ってくれや。That's all very injured. But anyway, I'm gonna go right over there and see. この辺りで粉ミルクを売ってる店を知りませんか。確かどこかの店に売っとったの。いつじゃったかの。わしが何か買うたついでに気がついたんじゃが。ああすまん、忘れてしもった。でも確かにこの近くに売っとるはずじゃ。
しよし。All right, here it is. それ。Okay, that's depressing. さあ、縦揺らした。高い。ほら、揺れるぞ。それ、揺らすぞ。All right, hold on, let's do this. それ、縦揺らした。ほーら、高い高い。それ、揺らすぞ。I don't know about moving the controllers. Let's see.I tried my best. Oi. Okay. どうした? So that every time that's when he starts crying, you have to like, you have to do with all the controllers to calm Haruto. So that he could stop crying. It's like to cheer him up. 大丈夫じゃけ。今度の週末高速バスでそっち行くし、じいちゃん変な男作っとらんじゃろうな。冗談じゃって、今度会えるの楽しみにしとるわ。俺も愛しとるで。ん、ああちょっと待って。何おっさん、何かよ。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。ああじいちゃん聞こえる？今目の前に小さいガキ連れた変なおっさんがおるんよ。ほんでミルクを売ってる店知りませんかって。ちーちゃん知っとんの？うんうん、ちーちゃんが薬局行ってみって。薬局行きゃ粉ミルク売っとるってよ。そうか、薬局だな。ありがとう。さすがちーちゃん、よう知っとるの。Okay, that's a good thing. Thanks for your help. Hola. さあ、縦揺らした。高い高い。ほら、高い高い。欲しいらしい。それ。Good job, Kiryu. いい子だ。Looks like Haruto is ready to be calm. All right. So time to take him to the pharmacy so to buy him some milk. Like there's any some baby food there. Okay, now here it is. すまない。誰かいないか。あげてくれ。
赤ん坊のミルクがいるんだ。こんな時間に困るよ。もうお店は閉めとるんで。悪いな。ミルクだけでいいんだ。売ってもらえないか。子供が泣き止まねえ。明日また来て使わさい。ちょうど切らしておりますけ。そうなのか。なら他に売ってる店は。この辺にはないの。参ったな。どうすりゃいいんだ。あんたどっから金さった。いや悪いなばあさん。世間話は今度にしてくれ。とにかくどこかでミルク、いや離乳食でもいい、手に入らねえか。そうじゃねえ。いいのなら何とかしてくれるかもしれんな。いいの？町内会のいいのか。水軍アパート知っとるんか。あの鼻垂れじゃったら何とかするじゃろう。便利な男じゃけ。今どこにいるかわかるか。知らんの。そうか。Okay, so I have to go to Kiyomi's bar. So he might cry again, so I had to cheer him up. Sorry, miss, because I'm walking with the child. Okay, here we go. Okay, let's do this.それ。You have to wait till he said something. 縦に揺らしてほしいのか。さあ、縦揺らした。縦に揺らしてほしいのか。それ。揺らすぞ。ほら、高い高い。横に揺らしてほしいよな。ほら、横揺らしたぞ。OK。その調子だ。Oh yeah, so you gain experience points once you complete by coming the baby, which is Haruto. So you have to listen what Kiryu said, so just like I said before. Alright, so time to get to Kiyomi's bar and time to get his food.よーしよーし。Oh, okay, now he's crying. たてに揺らしてほしいのか。それ、揺らすぞ。横に揺らしてほしいのか。ほら、揺れるぞ。ほら、横揺らしたぞ。高い高いをしてる。ほら、高い高い。横に揺らしてほしいようだ。さあ、縦揺らした。Make sure you did it wrong. 高い高いをしてる。それ、
その調子だ。Okay, time to bring the child right over here. あれ、キリュウさん、イーノ君のアパートどうでした？ああ、そっちは大丈夫だ。それよりまたイーノに連絡を取ってくれねえか。ハルトが泣き止まなくて困ってんだ。ミルクを手に入れたい。あ、わかった。ちょっと待ってて。すまない。店の前で待ってる。もう少しの辛抱だ。悪いな、ハルト。キリュウさん、イーノ君からの伝言。この近くの床屋さんに赤ちゃんがいるんだけど、そこでミルクを分けてもらったらいいって。床屋か？このスナック街にあるのか。うん、案内してあげたいけど、今ちょっと手が離せなくて。いや、いいんだ。分かった、少し探してみる。Okay, so I have to go to the barber shop. It's right over here. So, between Jingai and Hananokubo. So, right over there. So, where I'm at. This is where I'm at. So, away from Kiyomi. So, I'm gonna go right over there.Oh yeah, it's gonna be like Rocket the Baby again, so I have to be aware of that. Okay, this is the one. すまない、ちょっといいか。何か？ああ、実はちょっと赤ん坊のことで困ってて。ちょっとなんあんた。そがなとこでやめてや。なんならでかい声出すなや、ブサイクが。やかましいんじゃ。お邪魔すんな。ちゃんと便所に行ってやれ。どこでやろうがわしの勝手じゃ。引っ飛んどれや。人んちの前でなんすんの。はよあっち行きんさいや。くそらちがあかね。すまない、この子を少し頼む。ちょっと、いい加減にしろ。お前が邪魔で大事な話が進まねえ。なんじゃこら、やるんか。黙れ、消えろと言ってるんだ。それが喧嘩売っとるっちゅうんじゃ。上等じゃ。踊れ、ぶち殺しちゃるぞ。 Now you better not be doing that in the streets. That takes him a lesson. もう、なんなんよ、あんたら、人んちの前で大騒ぎしてからに。すまない。実は、この店に赤ん坊がいるって聞いて、ミルクを分けてもらおうと思ってきたんだ。わかった。ええよ。ちょっと待っとって。Thanks for the help. この辺りは店が閉まるんが早いんじゃけ。ミルクは日のあるうちに切らさんようにせんにゃいけんよ。身に染みてわかったよ。ありがとう。とにかく助かった。ええけ、早帰って飲ませてやりんさい。いつまでも泣かしとったらかわいそうじゃけん。ああ、
Okay, so I just got the milk, and so Haruto can really can drink before going to sleep. Alright, here it goes. それ。高い高いよし。ほら。高い高い。なでなでしてほしいのか。よしよし。Time to head back home, just right over there. Oh, right, never mind, it's downstairs. Haruto, hola, milk da zo. Mataste wargatta na.なんだよ、ミルクが欲しかったんじゃねえのか。ん？キリュウさん、キヨミです。スナックキヨミの。ああ、開いてる。入ってくれ。ああ、やっぱり。ちょっといい？え？お腹が減ってるわけじゃなかったみたい。眠いのね。眠い？こういう時は優しく抱っこしてしばらく待つしかないかな。それだけか。うん。マジかよ。大変でしたね、キリュウさん。あんた、わざわざ心配して来てくれたんか。うん、なんかほっとけなくて。迷惑かもしれないけど。面倒見がいいんだな。店の方はいいのか。うちに来るのはみんな常連さんだから、今は少しくらい私がいなくても平気。あんたにも子供がいるのか。子供の扱いに慣れてる。少し前に友達の子供を預かったことがあるから。あ、そろそろお店に戻らなきゃ。おやすみなさい。
今日はゆっくり休んで、明日またハルト君のパパを探すんでしょ。ああそうだな。それじゃ。Okay, so I'm gonna stop right here. So it's almost like 3 in the morning. But anyway, I'm gonna start doing more of this later. And looks like we just like, okay, so we just got Haruto's milk. But the part Kiyomi is showing Kiryu how to share with Haruto. Looks like he wasn't hungry, he just need to cuddle. Which means it's like before he goes to sleep. Just like a lullaby thing. Alright. So I'm gonna be continuing this later, and this is Psycho Phantom 26, and I wanna say thank you for watching, and I'll see you later, and bye.